Au. Sian Naposo do. Nonggelleng. Di amang uda parjabu on, amang uda, amangborungku, amangborungku. Dison huroha do hami sian Kor Immanuel. Jongjong hami dison sian suara opat donganmuna. Ima na marbingkas na jumolo di halak Tuhanta, Ompung boru ate, uda, di bona ni pasogit. Jadi anggo hamatean on, sude do hita mangurus. Sude do hita mangurus. Jadi ndang tarpasidi ninna endenta i. Jadi alai itu ba sian pardagingon. Bonsa do roha, lungun do roha, molo marsirang dohot na nihaholongan. Jadi siala ni i, uda, sihamauliatehononta nama dohononta tu Debata. Tapuji ma Debata. Alana parjolo boi sahat tu sadari on. Mulak hamu sian bona ni pasogit, borhat laho tu bona ni pasogit, manaruhon ompung boru tu inganan parsihombingan i. Jala saluhutna nangkaning disarehon haulaon, denggan do mardalan saluhutna. Anggo partingkian, tangar muna botosa. Memang baen partingkian i pas hita muse marbona taon, bona siol ni luat luat. Gabe ndang boi dohot hamu. Jadi ndang taboto i, Debata do botosa i. Alai sihamauliatehononta ma i saluhutna. Mandok mauliate hita, dohononnami tong, ba saluhut hata pasugawi naung pasahat ni angka raja. Partuat ni ompung boru i, ba sai na pasauthon ma Amanta Debata ate. Minta tu hamu saluhutna pomparan ni ompung. Jadi ima dohononnami. Tombak ni Simalungun ma tu pilo-pilo na jagar. Saluhut ma angka na lungun, sai ro ma angka na jagar dohot las ni roha tu joloan ni ari on. Ima tutu. Hata tambahan. Jadi i do tutu di amang Sihombing dohot amang Siahaan. Ro hami tutu sian Kor Immanuel na patuduhon na dohot do hami mangkilalahon pabok ni roha di parlaho ni inong nahenami. Di saluhutna i nangkining nunga didok mandok mauliate ma hita. Manang aha masa pe, i do nangkin didok amang Sirinori. Boasa tutu mandok mauliate hita, hape ro lungun ni roha. Ima didok amang Sidabutar, ndang lungun be roha, ndang lungun do roha molo marsirang dohot na nihaholongan. Marsitaonon. Alai boasa mandok mauliate? Hata ni parpsalmen mandok, na bonar do Jahowa di saluhut dalanna. Na bonar do Jahowa di saluhut dalanna. Na mangongkuhon i do hita sabotulna be na tadok mauliate. Lapatanna tahatindangkon saluhutna na di ngolunta on tung sian parbinotoan ni Debata do. Alani i, i do na dumenggan. Alani i dohononta ma mauliate. I do sabotulna astuanna. Inong na hinan, tangkas do hutanda. Jala piga-piga hali mangkatai di bagasmuna di Siantar. Piga hali baru tusi mangkatai. Ba. Parhaporseaon na tubu do anggo inong na hinan sian angka poda dohot tu iba pe godang do dipasahat angka hata, angka poda na sitiopan. Ba, tontu molo dipasahat hata sisongon i tu ahu, tontu do dipasahat i tu hamu. Jadi, ba, na huhaposi, jaga do dibaen inang on haporseaonna sahat ro di ujungna. Jala i do na ingkon sihangoluhononta. na nidokna di 2 Timoteus 4 ayat 7 i. Nunga hupaujung paraloan na denggan i, nunga hupasidung parlojongionki, jamot hubaen haporseaonki. Ba, tajamothon ma haporseaonta i tu hamu angka pinompar ni natuatua i. I do ate. Alana molo didok di Pilippi 1 ayat 21 i, Kristus do hangoluan di ahu jala laba nang hamatean. Alai ndang na mandok i sude hamatean i laba, daong. Kausalitas do i, itu saling berhubungan statement pertama dengan kedua. Bagaimanakah kematian menjadi keuntungan? Kematian itu akan menjadi keuntungan ketika hidup kita adalah Kristus. Molo Kristus di hita hangoluan, tontu laba ma antong hamatean. Jadi i do na pinangido, molo tung didok pe hata, tangiang nami do nama. Tangiang nami do on tu hamu saluhutna. Dipargogoi Debata ma hamu, asa tutu gabe Kristus hangoluan di hamu, di pardalanan ni ngolumu, diapuli rohamuna tutu sian angka arsak, jala dipasupasu hamu, gabe dipangke hamu tutu bahen sangap di goarna tu joloan on,